Piangthak lo khat in Topa Jesu gumpa le honpa sang mahmah napi in ama pumpi kem zo ngiat lo. Leitung nopsakna tawh buai, tui zong kiphum lo. Ahi hang kei tangin i Topa Jesu si hi ci um. Ahi hangin piangthak zo mahmah lo. Tua bang mi khat pen vantung gam min sazian ah a om kha diam? Hih dotna i et ciangin ah, piangthak cih kammal le Jesu Khazih gumpa le honpa sanna tua tegel bel aman kibangsak kei ngel in ah, ama thudong pen i ngaihsutna ah bel piangthak cih pen nuntakna kikhel, zu ne khat ahih leh ne nawn lo cih dan, nuntakna kikhelna pen piangthak a ci hi a. Tua ciangin a langkhat lamah pen Jesu Khazih gumpa le honpa sang in tua danin ah a khen hi. Ahi zongin ah hih tawh kisai lian ah, a thu bel zong a kibang lian khol kei khasa mah vencin, ahi zong piangthak i cih ciangin ah born again i cih i a khiatna taktak in ah nuntakna thak nei, bangci banga nuntakna thak nei, a sunglam pana kikhel, bangci banga a sunglam pana kikhel, Kha Siangtho in khel, Kha Siangtho in bangci khel, Kha Siangtho in a mawhna phawksak, Jesu Khazih a muhzia kilamdangsak, Jesu Khazih, nidanga, leitung mi gumpa hi kha thei inteh, ahih kei Pasian tapa zong hi kha thei inteh, ahi hang tun kei hong gumpa hi, kei hong tanpa hi, ka Topa hi, nidangin ah Pasian in sang kha mah inteh, ahi hang tun ama Topa sang ta, nuntakna thak nei, a lungsim a sung pana kikhel maw, tua pen piangthak i cih pen hi a. A kammal bang tu hun ciangin ah, kinakzat mahmah in ah, tuma kum 40, kum 40 kim, kum 40 val kim lai bangin ah a kideih het lo le simmawhna pian a kikam a kizang ahi hangin tu hun ciangin ah piangthak lo cih pen ki-ut nawn khol lo hi. In ahi zong hih tengah thudong pen i ngaihsutna ah piangthak cih ciang nuntakna kikhel hi a. Ahi zongin ah Jesu upna pen a tuam in ah a man koih hi. A taktakin ah hih tegel pen khen ding hi lo a, a kibang ahi hi. In, tua ahih leh tun hih tengah pa khat in ah Jesu gumpa le a honpa sang ahi zonga a nuntakna kikhel ngiat lo, ama cinasa deihna vive zui, Kha Siangtho zui lo, Kha Siangtho deihna zui lo, tui zong kiphum lo, thumang lo ci mai ni. Tua ahih teh vantung min sazian ah a min a om kha diam? Hih tengah a gen dan lian i et ciangin ah, hih tengah Jesu a gumpa le honpa sang cih pen sang taktak lo hi ding hi. A lungsim tawh zang i hei cia thei cih ciang bek hi ding a, sang taktak lo hi ding hi. Sang taktak hi leh kei hong gumpa, kei hong kigumkhia hi teh, kei pen mawhna pana hong kigumkhia hi ciang mawhna sungah bualbual nawn kei ning ei cih ding ahi hi. Honpa mate, mawhna pana a honpa ahih manin ah a gumpa a honpa, a Topa ci lai maw, Lai Siangtho sungah Topa, Jesu Khazih pen Topa a sang, Topa sang cih ciang amah pen i to, ei pen ama sila, ei deih banga ei nungta nawn lo, Topa deih banga nuntakna tua pen a gen hi. Jesu Khazih ka Topa hi ka cih leh kei pen kei deih banga kei nungta thei nawn lo, kei le kei kinial a ka Topa deihna bang beka a kalsuan ding ka hi cihna ahi hi. Tua hi in, tua lungsim i neih mateng Jesu Khazih pen a kisang taktak nai lo ahi hi. Lai Siangtho sung khempeuh en lehang a pianthak ciang vua nuntakna kikhel lo kuamah om lo hi. En pak lehang Paul uh, amah zah a, a man bel kei mawh neite lakah a lian pen hing ci. Tapidawte a bawlsia a, thong a khum a, mat le hen tawh kuan a ci mai ni. Official taka, tapidawte a bawlsia dinga kuankhia le a bawlsia mahmah pa hi. Ahi zong hong pianthak ciangin tapidawte pawl bek hi loin tapidaw makaipi khat hong suak ahi hi. Mahte, siah dong hi, sum a phanphante uh hi. Topa Jesu in a sap ciangin ah, a nasep khempeuh vekin nusia hi, nuntakna thak nei hi. Zekhe, sum a gugu le a man lo a sum ngahngah pa hi. Ahi zong Jesu Khazih a muh teh, Jesu Khazih tawh a kitheih teh, ci ni, hong up teh, a nuntakna kikhel hi. Lai Siangtho sungah Jesu Khazih a up ma le a up loh, a up khit maw, a nuntakna kikhel lo cih bang om lo hi. Piangthak i cih pen tua ding hi. Nuntakna kikhel ding. I nuntakna kikhel kei leh a ki-um zo taktak nai lo cihna ahi hi. Jakob in ah hih dante tawh kisai a huam a hong genna khat om hi. Jakob a lian 2 a neu 18na pan hong sim ning. Ahi zongin mi khatpeuh in, nangmah in upna na nei a, keimah in sepkhiatna ka nei hi, hong ci kha ding hi. Sepkhiatna tawh a kilang lo na upna hong lak in, ken ka sepkhiatna tawh ka upna kong lak ding hi. Ka sepkhiatna tawh, ka nuntakna tawh, ka pianthakna, ka nuntakna a kikhelna, lungsim thak ka neihna, nuntakna thak ka neihna, to thak ka neihna tawh ka pianthakna hong lak ding hi. Pasian khat bek om hi cih na um hi, pha hi. Dawi gilote in zong tua thu umin a ling uh hi, ci lai hi. Dawite in Pasian nak up lua, nak kihtak lua uh, nak zahtak lua uh. Ahi hang a piangthak uh hiam? Nuntak tawntungna ah a min uh kigelh diam? Kinak gelh loh lua ding hi. Tua hi in, pianthakna i cih ciangin ah, dawimangpa ta hihna panin Pasian ta, khuamial sunga omna panin ah khuavak, Pasian galsuahna panin ah Pasian innkuanpihte, mawhna nungzui i hihna panin Jesu nungzui, mawhna sungah a kibual i hihna panin ah Kha Siangtho tawh kibual, Kha Siangtho in ong tenden, Kha Siangtho kimakaihsak, mawhna lunggulhna, ci le sa deihna in ong ukin ong makaih, tua panin kikhel in ah Kha Siangtho deihna in ah ong ukin ong makaih, tua hi pianthakna. Tua a om kei a leh hih pa hih nu ka piangthak a cih hangin ah a zuaupi hi. Dawite pianthak dan, dawite Pasian up dan hi ding hi. Judas Iskariot in zong Topa Jesu nak theih lua mahmah hi. Kikhawl uh hi, a nekhawm, dawnkhawm, lumkhawm, zinkhawm, lampai khawm uh. A thugen khempeuh zong za, a na lamdang bawl khempeuh zong mu bek tham lo a, Topa Jesu in a sawlkhiatte lakah zong pa, dawi a hawlkhiate, cina a damsakte lakah zong a pa pa ahi hi. Ahi zongin Jesu Khazih a Topa a sang lo, a gumpa taktak a sang lo ci ni, a san ding bang a sang lo ahih manin a nuntakna pen kikhelna om ngei lo a, a tawpna tua bangin ah a khin ahi hi. Tua hi in, Paul in hih tawh kisai, tua hi leh mawhna sung pan hong kigumkhia khin, ka mawhna a tam mahmah hangin ah Pasian hong hehpihna lian mahmah ahi a leh mawhna ka bawlbawl lai diam ci, bawl buang lo e. Mawhna sung pan hong kihonkhiasa, bang hangin mawhna sung a bual kik ding hiam? Ci-in ah limtakin ah hong hilh hi. Rom a lian 6na bang en lehang tua sung buppi phial ah hong gen hi a, ahi zongin ah a diakdiakin a neu 5 pan tawm khat hong simsuk nuam ing. Bang hang hiam cih leh ama sihna lim lai-in amah tawh sikhawmin, sikhawm a i kipumkhat leh amah bangin i thokik pelmawh ding hi. Mawhna pumpi kisusia in mawhna sila i suah nawn loh nadingin eite milui pen Khazih tawh kikhailum khawm zo hi cih i thei hi. I milui pen Khazih tawh a kikhailup kul hi. Bang hang hiam cih leh a si khin mi peuhmah mawhna pan a suakta zo ahi hi. Tu-in Khazih tawh sikhawm khin i hih leh amah tawh i nungta khawm ding hi cih i um hi. Misite lak pan Khazih a kithawhkiksak khit ciangin si nawn lo a, sihna in zong amah uk nawn lo hi cih i thei hi. Khazih sihna in a kimangsuak dinga mawhna sihsanna hi a, nuntakna ahih leh Pasian adinga nuntakna ahi hi. Mawhna sungah, mawhna sihsan, singlamteh tungah kikhailum khin, mawhna go khin ta. Tua hi in Khazih tawh nungta, Khazih tawh nuntakna thak nei khawm, Pasian adinga nungta ci a neu 10na ah. A neu 11na, tua mah bangin note zong mawhna a sihsan khin zo leh i Topa Jesu Khazih sungah Pasian adingin a nungta khin zo in kingaihsun un. Tua ahih manin pumpi lunggulhnate a zui dingin a si thei na pumpi uh mawhna ki-uksak kei un. Tatsiatna hiamte bangin mawhna bawl nadingin na pumpi nate uh zang kei un. Nidangin na pianthak ma un na pumpi nate uh, na khut uh, na khe uh, na lungsim uh, na pumpi uh mawhna bawl nadingin na zang uh a, tu-in ahi a leh tua bangin ah zang nawn kei un. Misite lak panin a nungta kikte na hih manun na pumpi nate uh zong dikna hiamte bangin dikna bawl nading bekin Pasian tungah pia un, ci-in ah limtakin ah hong gen hi. Tua bang i cih ciangin ah i pianthak khit teh mawh nawn lo, mawhna bawl nawn lo cih hi lo hi. Bawl kha veve, kisuakta zo mahmah lo. Ahi zongah mawhna bawl nuamsa nawn lo. Mawhna i bawl khak teh kisuang lua mahmah ta. Tua pen sem kikkik nuam nawn lo. Tua sungah kibual nawn lo. Tua tawh nungta khawm nawn lo. Ina siangthona lamah manawh pukkha, a hiang thokik siangthona lam manawh pukkha, thokik siangthona lam manawh. I hihna khempeuh Topa adinga zang nuam ta, zangkhia ta. A tua pipi mah a pukkha zel, thokik, Topa mah zuan. Tua pen pianthakna hi a, mawhna sungah kibual a, kikhel lo a, i om hithiat a, nop i sak leh bang hanga nuamsa i hiam cih leh i mun ahih mana nuam a sa ihi hi. Nuntakna thak nei nai lo cihna hi, ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.